Бур лун, дона гӧсьтъяс! Миян талун библиотекаын Россияса журналист котырӧ пырысь, коми кыв радейтысь да чужан кывйӧн гижысь Прокопий Валентинович Габов. Прокопий Валентинович йӧзӧдчӧ журнал-газетъясын. И талун миянкӧд сійӧ юксяс аслас гижан нырвизьӧн «Коми му» газетын. Таво «Коми му» газетлы тырӧ 105 во, да. Висьталас, кыдзи чужӧны темаяс да кутшӧм выльторъяс сійӧ пыртӧ аслас гижӧдъясӧ, медым сибӧдны лыддьысьысьясӧс да ас дорас, «Коми му» газет дорӧ. Сетам тіянлы кыв. Аттьӧ, Татьяна Георгиевна. Бур лун, зэв ыджыд, сё пасибӧ, кыдзи шуӧны сиктын, сё пасибӧ тіянлы, мый аддзинныд кад локтінныд менам презентация вылӧ. Вот, ме кӧсъя неыджыд юӧр тіянлы сетны, кыдзи ме корсьыся материалсӧ, мед эськӧ сійӧс вермисны йӧзӧдны миян коми йӧз йылысь, вот, республиканскӧй газетын, газетын «Коми му» шусьӧ, да? Вот, тані аддзан пасйӧм: «Зумыда ворслалӧ олӧмӧдыс». И тайӧ нимыс сетӧ и «Коми му» газетыслы, да? Гашкӧ, и неуна и меным, да? Потому что таво «Коми муыс» пасйӧ 105 во, кыдзи петіс, медводдза петассӧ вӧчлісны, да? Вот ме тіянлысь кӧсъя юавны, а кыдзи «Коми муыс» водзынджык шусьыліс? Кыдзи? «Зырянская жизнь». Да, газетыс, да. «Зырянская жизнь». А челядь? Подсказкаяс эмӧсь. Югыд туй. Югыд туй. Югыд туй, правильно, да. Но югыд туйсянь жӧ и быдми, да, а сиктын олім, олім сиктын, Кӧрткерӧсскӧй районын, и миян пыр гижӧдчылісны и гортӧ вайлісны газет «Югыд туй», сэсся ми тӧдмалім. А 91-ӧд восянь сійӧ шусьӧ «Быд ног». Вот. А кыдзи? Тані тема сідзи, думыштӧ, кыдзи шусьӧ 91-ӧд восянь. «Аслам гижан сям йылысь». «Коми му» газетлӧн, ну, общественнӧй корреспондент. Гашкӧ, тіян пиысь тоже эм йӧз, кодъяс гижӧны, да? Вот. А гижӧны, вот видзӧда, юрӧн махайтӧны тадзи, конечно, зэв бур, мый ми вермам юӧртны. Ме мыйкӧ бур, унджыктор тӧда, и тайӧ тӧдӧмсӧ колӧ петкӧдлыны мукӧдъяслы, мед вермисны коми газетысь лыддьыны. Вот тадзи ме вӧрын пукала, и там мый йылысь ме верма гижны. Конечно же, асланым коми парма йылысь, да? Бипур дорын пукалан, сэки мӧвпъясыс локтӧны, и ставсӧ сійӧ гижыштан, и сійӧ петкӧдлан йӧзыслы. Вот. Вот тані ми пасйим, мый 105 во, и тані верман лыддьыны, кыдзи шусис та газетыс. Сійӧ пыр сӧвмис кыдзи морт, да? Кутшӧм олӧмыс вӧлі миян республикаын, став странаын, сідзи и шусисны, да? Вот, Павел Иванович лыддяс, ме мыйкӧ ог аддзы, кыдзи шуӧны, «Зырянская жизнь». 1958-ӧд воын «Зырянская жизнь» нимыс. Да. Сэсся гражданскӧй война дырйи петіс, аддзан, «В Зырянском краю». Кор нин коллективизация, промышленность, индустриализация заводитчис, вот, нимъяс вӧлісны: «Удж», «Югыд туй», 30-ӧд воясӧ тшӧтш шусьылӧма, «Коми сикт», «Вӧр лэдзысь», «Гӧрд знамя», «Коми колхозник», «Югыд туй», вот, ну, «Коми му». Вот, артыштны кӧ, по-моему, только сорась 12-ысь или 13-ысь вежсьыліс нимыс 105 вонас. Да. Кыдзи вежсис олӧмыс, сідзи нимъясыс вежласисны. Но, аддзан, нимыс вежсис, властьыс тоже вежласис, а «Коми му» пыр петіс, да? И йӧзӧдіс ыджыд интереснӧй материалъяс Коми муын олысьяслы. А Павел Иванович Симпелев, сійӧ ӧні уджалӧ та редакцияын, менам медбур ёртыс, коді менӧ, кыдз шуасны, нуӧдӧ тайӧ уджас. Конечно, юалӧны, мый йылысь ті гижанныд, да? Кутшӧм материал, кыдз ті босьтанныд. Вот, ныв-зонъяслысь юала, ті мыйкӧ гижлінныд уже талун Павел Иванович отсӧгӧн, кутшӧмкӧ юӧр газетӧ или, кыдз шуасны, сочинение гижлінныд? Ме гижлі. Да? Да. Мый йылысь медводдзаыс петаліс тіян? Мый йылысь, но, Надежда Андреевна, Павел Иванович миянӧс велӧдіс тшӧтш. Да, да, да. Сійӧ велӧдіс уна да, гожся университет пыр да. Конечно же, ме мый йылысь верман гижны, асланым рӧд-вож йылысь, да? Медводз, первойяс материалыс. Мам-бать йылысь, да, чой-воклӧн, может быть. Сэсся вуджам школа вылӧ, да, потому что на йылысь мед ёна тӧдам. А сэсся олӧмас пыран, и пыр мыйкӧ вежсьӧ миян олӧмын, да? Вот. И менам гижӧдыс тоже. Медводдза гижӧдыс менам петіс, ме вӧлі студентӧн на. Тані пединститутын велӧдчи, географическӧй факультетын, сійӧ вӧлі 70-ӧд воясын, колян нэмся. Вот. И, да, ме гижи турун пуктӧм йылысь. Зэв сьӧкыда мунны сэтчӧ вӧлі, туйыс абу да, вот сэтшӧм материал петаліс. А сэсся уджыс вежласис, школаын уджалі, сэсся Кӧрткерӧс районын учительяскӧд методическӧй кабинетын, на йылысь гижи, сэсся вуджи министерствоӧ, сэн, конечно, уна кывъя войтыр йылысь гижи, вот. И сійӧ жӧ мамӧ меным петкӧдліс, мый коми кывсӧ колӧ водзӧ нуӧдны. Сійӧн, сылӧн сёрни серти, сэсся ме и гижи, аддзан тэн, диссертация гижи коми кывлӧн история йылысь, коми школалӧн. Колян нэмся, вот, мӧдӧд юкӧныс, кыдзи сӧвмис. Ведь водзын даже школаын велӧдлісны став предметсӧ коми кыв вылын. Сэсся сійӧ ставыс вежсис, вежсис, и ӧні велӧдӧны оз ёна уна школаын коми кывсӧ кыдзи чужан кыв. Вот сійӧ ставсӧ та йылысь ме гижлі диссертация. Выставка вылас арифметикатӧ но комиӧн петкӧдлыны позьӧ. Да, вот, да, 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 аддзан тэн, коми кыв вылын на, да, ставыс, да. А медбӧръя школасӧ вӧлі тупкӧма 1975-ӧд воын, кор ме школасӧ помалі, да. Сэки министерство, велӧдан министерство отчитайтчӧма водзӧ Москваӧ, мый Коми Республикаын ӧти школа, став школасӧ тупкӧма, коми кывъя школасӧ. И коли школаас сӧмын коми кыв кыдзи чужан кыв, кыдзи предмет. Вот, сы пыр ми мунам. Да, сэсся мӧд этап, гортысь петім, школа. Вот тані ме пукала радейтана велӧдыськӧд, коді менӧ велӧдіс школаын, Нина Гавриловна Кундикова, если коді педучилищеын велӧдчыліс на, ме тӧдӧны, помнитӧны тайӧс, 50 во таво лоас, кыдзи сійӧ велӧдӧ первой школаын, ну, педколледжын, да. А таво Ниншевскӧй школалы вӧлі 50 во, кыдзи шӧр школа лоис, да. И сійӧн ме такӧд аддзысьлі, и сійӧ висьталіс, кыдзи роч морт веськалӧма коми сиктӧ. Ну вот, ныв-зонъяс ставӧн коми сиктысь локтісны, и, наверно, тіянӧс велӧдісны и велӧдысьяс, кодъяс эз гӧгӧрвоны коми кывсӧ, да ведь? Вот. И тайӧ вӧлі висьталіс, мый велӧдӧмаӧсь коми кывйӧн сёрнитны именно челядь. Челядь, дзоля челядь. И сэтшӧм интереснӧй факт висьталіс, мый сэки школаас уна челядь вӧлі, и кык сменаӧн велӧдчисны, ӧти смена помасьӧ, мунӧны урокъяс вылӧ мӧд смена вылӧ. Кадыс абу, магазинӧ ветлыны, лавкаӧ, медым мыйкӧ ньӧбны, кадыс абу. Тайӧс кольӧны пызан дорӧ улӧ деньга. Витӧд класса челядь локтӧны, деньгасӧ босьтӧны, ветлӧны магазинӧ, ньӧбӧны еджыд нянь, вый да сахар, сдачасӧ бӧр татчӧ пуктӧны. Писалӧны: «Нина Гавриловна, юма чайю пӧсь няньӧн». Сэтшӧм интереснӧй факт. Вот, пожалуйста, татысь и артмис менам ыджыд материал, кодӧс вӧлі публикуйтӧма и «Звезда» газетын, и «Коми му» газетын. И вот сідзи, кор ме уджсӧ вежлалі, сідзжӧ и темаясыс менам вежсисны. Вот, там ыджыд татшӧм материал петаліс газетас. Вот, сэсся, тӧданныд, мый ӧтмунӧм, коми войтырлӧн ӧтмунӧм. Сэтчӧ ме Кӧрткерӧсын олігӧн топыда пырӧдчи, да, волі медводдза съездсяньыс, и нуӧдім ыджыд удж, мед эськӧ коми кывйыс водзӧ сӧвмис, водзӧ сӧвмис, медым и велӧдӧмыс. Ми Шойнатый сиктын нуӧдлім республиканскӧй конференция, кӧні позис, вернее, нуӧдім сёрнисӧ, кыдзи эськӧ дасьтыны небӧгъяс роч челядьлы коми кывйӧн тӧдмӧдӧм могысь. Вот. И вот ыджыд уджсӧ нуӧдім, ме быд съезд водзвылын тоже гижлі ассьым мӧвпъяс, Ассьым вӧзйӧмъяс, вот, съезд водзын. И тані тоже материалсӧ йӧзӧдлісны менсьым. Тан бара этап лои, бӧрӧ колӧ мунны, сэсся. Сэсся Кӧрткерӧсысь менӧ вуджӧдісны и корисны удж вылӧ уна сикас войтырлӧн министерствоӧ. Накӧд, конечно, уджалім ми сэні 15 во, сэні материалыс петіс менам уна кывъя войтырлӧн. Кыдзи ӧтгу дыръя сьӧлӧмсянь ӧта-мӧд дорӧ пыдди пуктӧмӧн миян республикаын олӧны уна кывъя войтыр. Вот, висьталӧй, пожалуйста, кымын национальность миян республикаын олӧ, там, миян кыдзи. Школаын тайӧс висьтавлӧны? 100 комиӧн, 100 комиӧн уна сикас войтыр, да, там, да, миян республикаын, да. И вот сійӧ как раз и ме накӧд уджсӧ нуӧдлі, да. И тані ми аддзам, тэ ыджыд праздник нуӧдлӧны Изьва районын, сідз шусяна луд. Вот. Бара жӧ мам, да, тёща, да, вот аддзам, кык ань, кык олӧм. Тайӧ зэв сьӧлӧмтӧ горзьӧдана материал менам петаліс 100 вося юбилей кежлӧ Коми Республикалы. Гижӧны вот гюрысь чина йӧз ыджыд пай пуктӧны Коми Республикалы сӧвмӧдӧмын. А ме гижи кык нывбаба йылысь, кыкнаныс сиктысь, кыкнанныслӧн быдмӧма, чужӧма кӧкъямыс челядь, ныв да пиян, и ставыс олӧны республикаын. Дерт жӧ, найӧ пуктӧны ыджыд пай. Менам мамӧ, воддзас нима кылас, зэв 33 во уджаліс трактор вылын. Тёща Дарья Васильевна Канева Петрунь сиктын быдмис, сэн жӧ оліс, да, кӧр видзис, сылӧн тоже кӧкъямыс ныла-пиа. Да, вот, пожалуйста, тайӧс пример миянлы, мамъяс, да, мый кыдзи водзӧ нуӧдны олӧмсӧ, кыв, культура видзны и водзӧ сӧвмӧдны. Сэсся бара вӧлі этап сэтшӧм, кор ме ветлӧдлі Россия пасьта. 17 регионӧ ме веськавлі, уджавлі Институт развития регионов. И сэки, кытчӧ ог мун, быдлаӧ ме корся мортӧс, код эськӧ или коми кывъя, или олӧма тані, да? Кутшӧмкӧ связь кычласны, да, Коми Республикакӧд. И быдлаӧ ме аддзи, вот, да, например, фотографиясӧ вӧчӧма Ямалын. Ямалын, Мужи сиктын, кӧні ме веськалі, нуӧдісны кӧр видзысьяслысь праздниксӧ. Ямал муын коми кывйыс оз кус. Вот тані петкӧдлӧма нывбаба, ачыс тоже Петруньса, Петрунь сиктысь, но важӧн нин олӧ, кыдзи помаліс педучилище, мӧдӧдӧма сэтчӧ уджавны, и пыр сэн на олӧ, и коми кывсӧ оз вунӧд. Велӧдӧ нук-нучкаяссӧ коми кывйӧн сёрнитны. Вот. И сэні Шурышкарский район, Акскарка, Обдорск, Салехард. Вот ветлӧдлі тайӧ сикт-каръясӧдыс и аддзылі коми кывъя мортъясӧс, унджыкыс, конечно, изватасысь петӧм, кодъяс, коді сиктсӧветӧн веськӧдлӧ, коді районнӧй администрацияӧн веськӧдлӧ. И мекӧд сёрнитісны комиӧн. Вот. И на йылысь, конечно, материалыс тоже петіс «Коми му» газетын. Вот. И менам могыс, медшӧр могыс сійӧ, медым эськӧ водзӧ сӧвмӧдны коми кывсӧ, да? Мед лыддисны, ми лыддим, челядь библиотекаясын вӧліны. Вот. Тані, вот, кадыс менам эм на? Да. Тайӧ бара жӧ выль этап. Водзӧ воськовтны, да? Водзӧ воськовтны. Медым, если тэ кутшӧмкӧ профессия серти уджалан, пыр колӧ, аддзан, велӧдысьясӧс мӧдӧдлӧны Институт усовершенствования учителей, да? медым тӧдмавны выльторъяс, медым кыпӧдны сылысь квалификациясӧ. Тан жӧ ме сідзжӧ лыддя. Вот кор ме ветлӧдлі 17 регионъястӧ, менӧ вӧзйисны ветлыны Якутияӧ. А сэтчӧ ме дзоля-дырсянь школаын велӧдчигӧн на зэв ёна вӧлі, зэв окота ветлыны сэтчӧ, да. И вот предложитісны мунны Якутияӧ, сэні нуӧдны торъя удж, да. Вот. И ме сэні ола, совершенно мӧд пӧлӧс олӧм сэні, культураыс миянлысь ёна торъялӧ. И кор ме уна сикас войтырлӧн министерствоын уджалі, мен та национальностьясыскӧд зэв вӧлі окота аддзысьлыны и пыр ветлӧдлі ёртасян керкаӧ. Олі сэні и гижи материал. Материал гижи тоже рочӧн, мый ме аддза, сы йылысь и гижи. И сэсся сійӧ материалсӧ босьті, локті редакцияас, «Якутия» газетаас, кӧні йӧзӧдӧны «Якутиясӧ» роч кыв вылын и якут кыв вылын. Да? Вот. И ме редакторӧс колі, мися, может быть, печатайтам. Сійӧ вӧлі июнь тӧлысь, и зэв бур, мый казялі как раз Россиялӧн лун, 12-ӧд лун, мыйкӧ датаыс, ме аддзи, йӧзӧдӧмаӧсь вот татшӧм передовица. Коми муын ме некор эг сы йылысь даже мӧвпыштлы, мый вермасны передовица менсьым материал сетны. И, а тайӧ газетыс петӧ 45 сюрс. Ӧтик кыв вылас, и сымында жӧ якут кыв вылын. Быдлаын сетӧны, кыдз шуам, дон босьтӧ. И вот тайӧ петасыс менӧ тоже ышӧдіс. И кор ме сэні олі, наверно, «Коми му» газетын менсьым Якутия йылысь печатайтісны 12 материал. Да, 12 материал. Вот тайӧ менӧ зэв ёна ышӧдіс, потому что аддзан, тані культураыс, фотояс серти тыдалӧ, совершенно мӧд ног. Вот. И сы бӧрти менам, кыдз шуасны, воссис ещӧ этап, мый колӧ паськыда, паськыда гижны. Значит, кыдзкӧ аддзисны менсьым гижан сямсӧ. Вот. И сэсся вот, кыдз шуасны, вдохновлённая ме водзӧ гижа. Тані аддзанныд, ок, и ёна жӧ мича миян коми парламент, да? Наверно, коді ветлӧ вӧрӧ, аддзанныд, и та йылысь, конечно, позьӧ гижны. Сідзжӧ менсьым йӧзӧдісны журналын челядьяслы, да. Вот, гижам и аслам семья, дачаын олӧм, да, ми тоже сэні бергалам. Вот, и ӧні бӧръя кадас, вот, неважӧн на интернет везйын, ВКонтакте вӧлі, кыдз шуасны, сэтшӧм ӧтар боксянь видзӧдлӧм, мӧдар боксянь. Код шуӧ, вот, интернетыс зэв ёна, татшӧм телефоныс тшыкӧдӧ челядьӧс, кодъяс лун-вой пукалӧны тані, ворсан видзӧдӧны. А мӧд ног кӧ видзӧдлыны, интернет пырас зэв уна интереснӧй материал, да, кодӧс позьӧ босьтны. Вот тайӧ материал пыр на Одыбса моз липкӧдлӧ. Липкӧдлӧ. Тайӧ Нившераысь тоже Одыбса морт, но олӧ Из сайын. Как раз мужысь йиптас. А мыйла ме та йылысь гижи? Потому что интернет восьтім, лыддя та йылысь, и батьӧыс гижыштӧма, кыдзи ветеран войны, вот, финскӧй граница бокын война вылас участвуйтӧма. И ӧтчыд группаӧн мунасны, разведка мӧдӧдасны. Сійӧ муна кывъя войтыркӧд, вот, и оз тӧдны, кытчӧ муннысӧ, да, вот колӧ тӧдмавны, сиктӧ воасны. И пырасны керкаас, вот, кӧсйӧны сёрнисӧ водзӧ нуӧдны, а сёрниыс оз артмы, потому что сэні йӧзыс, кодъяс дінӧ пырисны, ну, ружьеӧн пырисны, войтын, конечно, мортъясыс повзисны, и сёрниыс оз артмы. И быд ногыс тадзи, сідз видлаласны, и талӧн батьыс шуас нянь. Вот. И кӧзяиныс сразу нюм, вомыс вежсьӧ, быттьӧ нюм йӧвтіс. И вот сысянь сёрниыс артмас, найӧс вердасны, и петкӧдлас, кытчӧ водзӧ мунны сиктса мортыд. И сідзи командованиелысь тайӧ разведчикъясыс, кыдз шуасны, выполнитасны заданиесӧ. Вот аддзан, коми кыв, чужан кыв отсалас вот татшӧм ситуацияын. Потому что сійӧ керкаас вӧлӧм олӧны вепсъяс, да, сійӧ финно-угорскӧй йӧз тоже, да, языковӧй группа. И сэтысь вот нянь кывйыс и отсалас налы. Вот сійӧн ме сэсся интернет пыр сыкӧд гижаси, фотографияяс нюдлаліс, вот татшӧм материал петіс. Вот бара жӧ интернет меным отсаліс. Водзӧ мунам. Лёк висьӧм, да? Пандемия миянӧс дзоньнас кӧсйис топӧдны, ме ачым тоже веськалі больницаӧ, и сёрниті врачьясыскӧд, не дай бог, кодлыкӧ висьталан кӧ, мый йылысь ме тіянлы висьтала, да? Кутшӧм сьӧкыд тайӧ, да? Висьӧмыс, и сьӧкыда ме уджала. Вот сэні петіс вот татшӧм, ӧти врачлысь нимсӧ эг пасйы, но татшӧм материал петіс. Мый кыдзи колӧ асьтӧ видзны тайӧ висьӧмсьыс. Аттьӧ, мый «Коми му» редакция зэв бура медара матыстчис и опубликуйтісны, сетісны тайӧ юӧрсӧ. Ну, ӧні Ыджыд видз, да? Ыджыд видз неделя. Вот тайӧ выходнӧйяс, шойччан лунӧ уже пондам пасйыны Ыджыд лун. А Коми муын зэв вылӧ пасйисны тайӧ Ыджыд лунсӧ. Кӧть даже советскӧй кадӧ ми новлӧдім комсомольскӧй значок, пионерскӧй галстук вӧлі. Миянлы пӧрысь бабъяс, мамъяс, ыджыд айяс пыр тайӧ праздник йывсьыс висьталісны. И вот ме владыка Питиримкӧд аддзысьлі, и такӧд нуӧді сёрни, и сійӧ как раз зэв паськыда висьталіс аслас олӧм йылысь. 15 арӧсӧн медводдзаысь веськалӧма мамыскӧд вичко. Висьталӧ, вичкоас пыри, и синва пондіс петны. И ачым ог вермы сувтӧдны, мамӧ менӧ ылӧдӧ, менам синва петӧ, и ог тӧд, кутшӧм сэтшӧм состояниеыс, да. Вот, и казялі, мый та керкаыс та менам. Вот. И 1982-ӧд восянь миян республикаын сійӧ паськӧдӧ, вот, православиесӧ, да, ӧні ачым тӧданныд, кыдзи ёна паськаліс вичкоясыс, да, миян сиктъясын, каръясын. И сыкӧд вот татшӧм мича сёрни вӧлі. А кор министерство, уна сикас войтырӧн министерствоын ме уджалі, как раз сыкӧд важысянь тӧдсаыс, и сэтшӧм мича аддзысьлӧмыс, сёрниыс лоис. Ну, тані аддзанныд, кутшӧм платтьӧясаӧсь, да. Эськӧ тасянь кӧсйи заводитны. Вот Вера Геннадьевна Сточнарӧ менӧ ошкыштас, мый эзысь воясыд дзоридзалана кад, да. Ну и вот тайӧ нимсӧ колӧ босьтны, наверно, быдӧнлы, да. Кор тэ петан, уджалін, уджалін, сэсся петін пенсия вылӧ, мыйӧн кӧ колӧ творчествоӧн занимайтчыны. Кодкӧ кывбур гижӧ, кодкӧ сьылӧ, да? Сідзи, сідзи. Ми гӧтыркӧд йӧктам, да? И овнысӧ кокньыджык. И тайӧ тоже менам тема, прамӧй ме гижлі, тайӧ йӧктан коллектив миян Сыктывкарын, ветлӧдлам сиктъясті, вот, и тайӧ бара жӧ тема. Гижны газета. Мый йӧктан? А? Мый йӧктан? Мый йӧктан, бальнӧй йӧктӧмъяс, бальные танцы, да. А кутшӧм школа? Школа бальных танцев «Секрет молодости», тані Сыктывкарын, ми Ёртасян керкаын чукӧртчылам, ӧні 22-го, да? 22 апреля миян лоас пасхальный бал. Верманныд волыны, ми сэн пондам петны мастер-класс, кыдзи йӧктыны, вот, йӧктыштам и видзӧдам. Сэні 5 чассянь лоас. Да. Вот, Ирина Геннадьевна, воспользуйтчам, да, обязательно волыны, да. Вот, национальный театр, шылада национальный театр петкӧдліс этнопаркын асланыс сэтшӧм паськӧмӧн, тоже бал тані вӧлі, да? Вот, снимоксӧ специально коли. Так, водзӧ мунам. Бӧра, бӧра, бӧра. Вот тані би кыдзи гижлі, тоже мый аддзан, Визябӧжын олам и аддзим том мортӧс, коді киӧн вӧчасьӧ быдтор, да велосипед разберитлас, сэсся бӧр чукӧртӧ, сэсся казялі, мый велосипедӧ пысалӧма «Дружба» пила, пес пилитан, эснитас да пуксьӧ и мунӧ сійӧн, да, а витӧд классын на велӧдчӧ, кыдз сы йылысь он гиж. Пожалуйста, тоже лои гижыштӧма. Вот. Тайӧ кыдз петіс, да? Тӧданныд, кӧні Коми культура шӧриныс? Бабушкин улича вылын, да? Да, сэні драма театр каян, мыйкӧ содъясыс, локтӧ пашкыр юра морт, висьталӧ: «О, сувтыштлы, сувтыштлы, вот видзӧдлы, пожалуйста, тайӧ шогмас, медым книга сетны обложка вылас». Ме киӧ босьті. Зэв мича шогма, аддзан, тайӧ детинка, сэтшӧм мича паськӧма, велосипедӧн мунӧ, мунӧ водзӧ, оз сулав, мунӧ водзӧ, да? Мича, рӧмъяса, конечно, тайӧ шогмас. Вот. А сійӧ вӧлӧмкӧ народнӧй художник, миян олӧ Сыктывкарын, Шарипков Геннадий Николаевич. Мися, вай аддзысям да сёрнитам, висьталам, и вот сылӧн, вот, петіс вот татшӧм материал, сӧстӧма, югыд да поныд руӧн, вот татшӧм ыджыд материал. Дырнас сылӧн эм мастерскӧй, кӧні рисуйтчӧ, быд лун кӧні рисуйтчӧ. Висьталӧ, том рисуйтчысьяслы сэтшӧм индӧд сетіс, эз кӧсъян лоны художникӧн, колӧ быд лун рисуйтчыны. Талун кӧ он рисуйтчы, это чуньясыд уже оз понды кывзысьны. И ещӧ мыйла тайӧ темаыс мен вӧлі зэв ёна кажитчис, сы вӧсна мый тайӧ мортыслӧн тайӧ серпасъясыс отсалӧма коми кыв велӧдысьяслы, мый велӧдчан небӧгъясыс первой классянь вайтӧд классӧдз, ставсӧ, кыдз шуасны, одобритӧмаӧсь, кыдзи комиӧн лоӧ. Ошкӧма. Ошкӧма российскӧй велӧдан министерство. Сэтчӧдз вайӧдіс тайӧ мортыс вот как раз аслас уджӧ. Вот тайӧ зэв бур тор. И ӧні школаын донъялӧма, гашкӧ, донъялӧма, вылӧ донъялӧма. Ӧні миян челядь сикт-каръясын велӧдӧны, аддзӧны татшӧм серпасъяс, именно мый сійӧ рисуйтіс серпасаліс. Вот тайӧ тоже бур тема татшӧм лоис. Ну, конечно, унаӧн на ветлӧдлӧны ӧтиклаын да мӧдлаын шойччыны. Вот тайӧ ме Доминиканаын вӧлі, вот, снимайтчим. Там кӧнкӧ ещӧ вӧлі материал. И быд ветлӧм бӧрти, конечно, тоже интересно, петкӧдлыны Доминикана, быдӧн оз ветлыны, кыдзи Якутия, да, сійӧн ассьым, мый ме аддзи, сы йылысь жӧ гижи. И вот мӧд та тема серти ми ветлім Алтайӧ, Алтайӧ, карыс шусис Белокуриха. Белокуриха, да? Белокуриха, санаторийын шойччам, только воим, и аскас вынас петам, сэн мича пожӧма яг, бӧрынджык тӧдмалім, сійӧ пожӧма ягсӧ, оказывается, морт садитӧма, оз ачыс быдмы, а садитӧма. Думайта, вот эськӧ татшӧм мортӧс аддзыны, кодкӧд позьӧ сёрнитны, сы йылысь гижны. Первой асывнас беддяса мунам, мыччысис мужичӧй локтӧм. О, здравствуйте, ті татчӧ жӧ локтан? Уна лун нин шойччан, мися, ме ог шойччы, ме тані ола. Да, а ті кысь локтін, мися, Сыктывкарысь. А Эжвасӧ тӧдан нин? Эжва карсӧ тӧдан нин, сійӧ юасьӧ менсьым. Вот так, да. 5 минут надо кӧ петім, уже мортӧс аддзим. Вӧлӧмкӧ, сійӧ ачыс роч морт, мыйкӧ Крымысь, мӧдӧдӧмаӧсь татчӧ велӧдчыны распределение серти, Эжваын уджалӧма квайт во. И ме юалі, Эжва карсӧ тӧдан нин? Вот. И сы йылысь сэсся тоже материал петіс. Так. Ветлӧм-мунӧм бара жӧ интернетысь. Интернетын казялі, нывбаба локтӧма и гоз-мӧд фотография пуктӧма. Вот ми ветлім Латинская Америка. Латинская Америка. Ме сылы звонитча, мися, вай аддзысьлам тэкӧд. И вот тыдовтчис тэнӧ, да? Вот. Кор аддзан аслад синмыд. Тайӧ нывбабаыс олӧ республикаын, 41 государство ветлӧма. Эз Турция да Тунисӧ, да? А ветлӧма даже Центральная Африка, Африканская республика. Кытчӧ колӧ дасьтысьны дзонь во, медым разнӧй пистьяс вӧчны, мед не висьӧм сэсь кӧвъявны, да? И вот так аддзысьлі тоже. Локтіс да висьталӧ, менам пӧ юрын да бергалӧ, вӧчӧмаӧсь Рио-де-Жанейросянь мунӧмаӧсь кусыньтӧмаӧсь, кыдз шуасны, Южнӧй Америкас. Вот. И сы бӧрти менӧ пӧ даже качайтӧны океанӧдыс мунӧмыс. Вот. И сы бӧрти ми такӧд лӧсьыда сёрнитім. Вайӧма вӧлі шоколад, бразильскӧй шоколад, юмтӧм, о, прямо вон курӧд угоститіс, да. Вот тайӧ тоже ӧддьӧн материалыс артмис. А тайӧ коді сыкӧд сулаліс? А? А тайӧ мыйкӧ сьӧд, код Африкаын олӧ, мужчина. Да. Эм снимокъяс, кӧн орччӧн лев, да. Вот. Аслас нывбабаслӧн мый нимыс? А? Аслас нывбабаслӧн мый нимыс? Ог висьтав. Эз тшӧкты, эз тшӧкты, бӧрынджыкас тогда висьтала. Эз тшӧкты ним висьтсӧ висьтавны, да, потому что, ну, ветлӧдлӧны зэв уна, на быдсямаыс вермас лоны. А статьяас тоже абу пасйӧма? А? Да, там псевдоним. Мӧд ним. Да, да, верман лыддьыны, там вайи тоже. Вот. Так, ещӧ татчӧс кӧсъя ӧти тор петкӧдлыны. Вот, тайӧ йылысь жӧ висьталісны, председатель колхоза, да, коді аддзылӧма Хрущёвӧс и тшӧктӧмаӧсь пуктыны кукуруза, а тайӧ Богородскын, Висерын, вернее, совхозас. И пуктӧма дзоляник места кукурузатӧ. Остальнӧйсӧ картупель. Сейчас пӧ визьӧдам, кыдзи быдмас. Сійӧ ёна чирсьӧдлӧмаӧсь. Ну, я бы кывзӧма. Вот. И тайӧ материалыс. Вот там отсавны налы, кодъяс уджалӧны. Тайӧ вӧлі министр сельского хозяйства миян республикаын Князев Георг, да? Вот. Медым та дорӧ матыстчыны, ме медводз ветлі Петруне, кӧні оленеводческӧй, кӧр видзысьяслӧн совхоз. Сэсся ветлі аслам сиктӧ Нившера, кӧні скӧт видзӧны, да, мӧсъясӧс. И ветлі ещӧ Ижма. Материал, кыдз шуасны, босьті налысь куим разнӧй местаысь. И локті министерствоӧ. Пыри, висьталӧ, полчаса времени тіян, кудыс абу, ми тіянлы лӧсьӧдім отчёт. Вот, квайт лист вылын мен сетісны бумага сідзи. Семен, тайӧ оз ков. Ме кӧсъя сыкӧд сёрнитны. Только, висьталӧ, зэв этша кадыс. Ну, матыстчим сы дорӧ, понда сёрнитны, ме висьтала, мися, сиктысь, сійӧ висьталӧ, чувашскӧй сиктысь тоже, пытнӧм, уна челядя семья, и миян сёрниыс муніс, полтора часа ми сёрнитім. Вот и зэв мича ыджыд материал петіс, сійӧ ошкис и Кудымкарсӧ, сійӧ ошкис и Петрунь, да. Вот, и ми сыкӧд эськӧ кӧсйим ветлыны кыкӧн Петруняс и сёрнитны оленеводъясыскӧд. Но властьыс вежсис, и, конечно, мунӧмыс эз ло. Но материалыс кыдзи история коли татчӧ. Тадз тоже, кыдз шуасны, аддзим гижан материал. Вот. И ӧні эськӧ водзын ми ручкаӧн гижим, сэсся печатнӧй машинкаӧн, сэсся вуджим электрическӧй машинка вылӧ, сэсся вуджим компьютерӧ. Ӧні став материалсӧ менсьым позьӧ аддзыны вот тані, интернет везйысь, да? Ёртасян керкаын эм отдел перевода, вуджӧдчысь отдел, да, и найӧ вӧчӧмаӧсь сэтшӧм тор, мый позьӧ аддзыны, и став, тадзи менсьым нимъяссӧ пӧкталӧмаӧсь, публикацияяс, коді петіс газетын йӧзӧдӧмсӧ, позьӧ пырны и ставсӧ лыддьыны. И татшӧмыс тані, да, Кӧрткерӧс районса «Звезда» газетын кӧнкӧ матыс ме сёлани. Вот. И тайӧ страницасӧ тшӧтш петкӧдлі, сы вӧсна мый ме ёртася ог сӧмын «Коми му» газеткӧд, да, коді таво ыджыд юбилей пасйӧ, но и районнӧй газет, Ижемскӧй районнӧй газетӧ мӧдӧдла, кӧні печатайтӧны тоже коми кыв вылын, «Новый Север», «Звезда» газета Кӧрткерӧсскӧй районын печатайтӧны, Удорскӧй районын мӧдӧдла и Кулӧмдін район, Кулӧмдінса районнӧй газета, сэн тоже печатайтӧны. Вот тадзи ӧтгод дырйи разнӧй материалъяс, и вот чукӧрта и сета сэсся редакцияӧ, сэні шыльӧдыштӧны, и вот петӧ татшӧм материалыс. И помавны кӧсъя медбӧръя публикацияӧн, коді меным зэв долыд. Кор кор уже, кыдз шуасны, вуджам ветымын арӧс сайӧ, сэки эм мый йылысь историяас петкӧдлыны, а ме кандидат исторических наук, и позьӧ петкӧдлыны историяысь, да? Вот. И тайӧ петіс сэтшӧм «Олӧм вынтӧ чужанінныд сетӧ». Вот. Тайӧ кысь мыччысис тайӧ материалыс, ме муні Санкт-Петербургӧ, ӧні менӧ нимтіс тӧрыт Александр Пивкин вузасьысьӧн, квартира да мый да сійӧн занимайтча, да. Вот, отсала коми йӧзлы, кыдз эськӧ полтӧг позьӧ ньӧбны патера. Или му юкӧн, кӧні позяс керка кыпӧдны. Муні Санкт-Петербургӧ командировка, и сэн аддзыси аслам ученицакӧд, кодӧс ме велӧдлі 80-ӧд воын, колян нэмся 80-ӧд воын, тайӧ велӧдчис сизимӧд классын. Школа помалӧма, лоӧма велӧдысьӧн, сэсся 15 во нин тоже ме моз уджалӧ недвижимостьын, да, квартираясын, Санкт-Петербургын, генеральный директор. И вот сыкӧд аддзысим, сёрнитім, кыдз да мый, коми кыв абу вунӧдӧма, и зэв бура висьталіс, кыдзи сылы вот как раз нимыс сылӧн «Олӧм вынтӧ чужанінныд сетӧ». Мый ме пӧ вола Ижемскӧй районӧ, Гам сиктӧ, и сы бӧрти мен зэв бур настроениеӧн бӧр муна уджавны Питерӧ, и сэні уджыс мунӧ. И ме ачым вспомниті, потому что ме сэтчӧ висьталі, мый ме Гамскӧй школаын уджалі, кыдзи том специалистӧн сэтчӧ веськалі. Вот ассьым олӧмсӧ да сылысь висьталӧмсӧ, вот аддзис татшӧм зэв ыджыд материал. Вот тадзи дженьыдика висьталӧмӧн ме тіянӧс юӧрті, кыдзи ме корся материал, мед эськӧ кыдзи общественнӧй корреспондент сетны материалсӧ «Коми му» газетӧ, вот, найӧс медым тыртыштны тайӧ газетсӧ, да, и мед тӧдмалісны газет лыддьысьысьяс выль юӧрӧн. Да, да. Торкӧ. Да, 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 ме висьталі, да, суд, да, ме висьталі уже помалі нин. Вот, ме зэв рад, мый ті локтінныд, и верманныд газетъяссӧ лыддьыны, и даже челядь вермас аддзыны интернет-версияысь. И ещӧ ӧтитор, мый ВКонтакте ме уна тор жӧ йӧзӧда коми кыв вылын. И кор гижа комиӧн, сэки лыддьӧны унджык, просмотрыс 1000, 1200 за сутки артмӧ. Рочӧн кӧ гижан, унджык сымында артмӧ. Вот Павел Иванович менам бур ёрт, вот, тайӧ сэтшӧм серти, миян земляк тоже, Пӧрткерӧсскӧй районысь. Ну, Прокопий Валентинович кывзӧ, и мында гижӧд йылысь помнитӧ, юрӧ бӧр воис, да, сійӧ быд лун выль гижӧдъяс, выль гижӧдъяс, выль гижӧдъяс и вунласьӧны, а ӧні выльысь ставыс вспомнитчис. И ог вӧлі тӧд, кыдзи ті Шариковыскӧд сідзи тӧдмасянныд да кыдзи интервьюыс воссис. Но Геннадий Николаевич вӧлі зэв доволен тайӧ гижӧднас, кор локтіс редакцияӧ босьтны газетсӧ, вомыс сылӧн пельӧсь вӧлі. Да, зэв нимкодь сылы, мый сы йылысь гижӧмаӧсь газетаӧ. Вот. А Анатолий Егорович Попов, СССР-лӧн 50 во нима совхозса директорӧн уджаліс, да? Вот. Прокопий Валентинович висьталіс, сійӧ пӧ кукурузасӧ садитіс ичӧтик-ичӧтик грабелькӧ, да? Вот. А ме верма содтыны, мый кор сійӧ директорнас вӧлі, и мырдӧн тай вӧлі борщевиксӧ тӧктӧны садитны, сійӧ вӧлі паныд мунӧ. И ваясны кӧйдысӧ мырдӧн быттьӧ, да? Совхоз контора дорас ӧні миян ыджыд видзӧн, только сійӧ борщевиксӧ позьӧ аддзыны. Сразу машинасӧ бӧр бергӧдӧ, мунӧ, ми тайӧс огӧ кутӧ кӧйдыны. И вот Висер вожас борщевикыс оз быдмы. Оз быдмы сы вӧсна, мый Анатолий Егорович вот эз лэдз сійӧс кӧдзнысӧ ас совхозас. Нӧшта мый ме кӧсъя содтыны, вот, общественнӧй корреспондентъяслӧн тӧдчанлуныс, да, быд редакцияын, наверно, зэв ыджыд. Сы вӧсна мый миян газетъясад, журналъясад и радиоад, да, уджалысьыд абу уна. А кыдзи Надежда Николаевна Быковская директорӧн миян вӧлі, шулывліс, газетӧ сійӧ пыдӧстӧм бӧчкӧ. Мынта он гиж, век быттьӧ эшшӧ, век некор оз тыртлы. И сы вӧсна ми общественнӧй корреспондентъястӧг Уджавнысӧ, гашкӧ бы, эгӧ и вермӧй. Вот. Сы вӧсна мый найӧ миянлы зэв ёна отсалӧны, век мездӧны миянӧс. А тӧдчанлуныс ещӧ и сыын, мый ми ӧд быдлаӧ ветлӧдлыны огӧ вермӧй. Став йӧзыскӧд тӧдмасьны огӧ вермӧй. А общественнӧй корреспондентъяс гижӧны как раз буретш сы йылысь, мый найӧ бура тӧдӧны, кодъясӧс найӧ тӧдӧны, да? И газетыс вермӧ петкӧдлыны олӧмсӧ паськыдджыка. Коми муын ми лыддям, мый миян газетыслы медся ёна колӧ гижнысӧ йӧз йылысь. Налӧн олӧм йылысь, да? Медым петкӧдлыны, ну, кыдз портрет быттьӧ. Не рисованный портрет, а серпасалӧм, а гижӧд пыр портрет, да? И сійӧ портретсӧ медся бура вермӧны вӧчны как раз вот общественнӧй корреспондентъяс, кодъяс нэмсӧ сійӧ мортыскӧд олӧны ӧтлаын. Тӧдӧны дугдывтӧг сылысь. Уна на торйӧн кӧ кӧсйи висьтавны, сэні друг сэсся кутіс орччыны. Коркӧ ми сёрнитім Прокопий Валентиновичкӧд, кутшӧм гижӧдъяс сылӧн петавлісны Коми муын. И вот артмис дзик жӧ сідзи, кыдзи татысь сайт-яс вывсьыс садьсьӧ, аслас семья йылысь да, мамыс, тёща йылысь, симпель Аннаыс, Прокопий Валентиновичлӧн мамсӧ. Коркӧ ме Одыбӧ волігӧн тӧдмаси жӧ сыкӧд. Конечно, сійӧ вӧлі зэв уна во сайын. И менам памятьыс ставыс сійӧ вӧлі вушйӧма, мый йылысь ми сыкӧд сёрнитім, гимназистъяскӧд жӧ ветлім сэтчӧ. И кор вайис гижӧдсӧ «Кык ань, кык олӧм», да? Быттьӧ сійӧ вылысь син водзӧ чужис аддзысьлӧмъясыс. Сэсся республикаысь бокӧ журналистъяс гижӧдӧ ветлӧны. Эм кӧ кутшӧмкӧ мог, шуам, Финн-Йӧгра республикаясӧ, Москваӧ, Питерӧ, командировкаясӧ миянӧс ыстывлӧны, ветлӧдлам. А Прокопий Валентинович зэв ёна мездіс вот сэтшӧм торъяснас, да, и Якутия, и Питер, и Тверь, Налимов йылысь тай зэв бур гижӧд вӧлі петавліс. И меным зэв нимкодь, мый Коми муын эмӧсь общественнӧй корреспондентъяс. Быд уджалысьлӧн, миян редакцияын быд уджалысьлӧн эмӧсь йӧз, кодъяскӧд ми кутам йитӧдсӧ, да. Ӧтик корреспондент, шуам, ме Прокопий Валентиновичкӧд, ещӧ кодъяскӧд, Елена Плицер, аслас сылӧн общественнӧй корреспондентъяс. И вот миян сійӧ практически быдлунъя общениеыс эм накӧд. Быдлун найӧ или гижӧны Контактын, или электронкаӧн ыстӧны, или телефон пыр мыйкӧ керӧны. Позьӧ пӧ ме гижа сы йылысь? Конечно, позьӧ. Миян сійӧ зэв бур тор лоӧ. Нӧшта на абу кӧ Сыктывкарысь, да, быттьӧ, а кӧнкӧ мукӧд районын олӧ, медым газетыс эз сӧмын Сыктывкар сайын вӧв, а ставнас республика сайын. И ме чайта, мый миян том йӧз пӧвстысь быдмасны тоже общественнӧй корреспондент, код ведь гижны босьтчыліс, мед оз уджав сійӧ редакцияын, да? Но вот сійӧ висьӧмыс кӧвъясьӧ. Уджан висьӧм быттьӧ. Вот гижлін кӧ, йӧзӧдісны, аддзисны тэнсьыд гижӧдтӧ, да, сійӧ сэсся телепит лоӧ выльысь гижны. И ӧні гимназистъяс пӧвстысь, вот, «Йӧлӧга» газетын, «Йӧлӧга» журналын нин ӧні зэв час, кор пыравлӧны вӧвлӧм гимназистъяс, ӧнія студентъяс, Элина Шлопова, Маша Игушева, да, Арсений Булышев, кык во сайын помавліс, и ӧні сылӧн рисунокъяс, серпасъяс «Чушканзі» журналын быд номерын нин петӧны. Вот. Меным сійӧ нимкодь, мый вот том йӧзыс тшӧтш лоӧны общественнӧй корреспондентъясӧн. Прокопий Валентинович, ме уже козин сета тіянлы, медым ті миянлы водзӧ на гижны. Потому что вот Питерса аньӧвсьыд гижӧдыс тіян эз вӧв бӧръяӧн. Эн бӧръя, эн вӧлі. «Ракастан». Да. Вот сійӧ газетыс. И блокнот, ручка и «Коми морт». Вот татшӧм мыйкӧ. Тайӧ миян редакциялӧн, кыдзи шуны, брендовӧй продукция. Вот, мыйкӧ, да, аттьӧ. Павел Иванович висьталіс аслам землякъяс йылысь, коркӧ меным звонок. Вот ми кӧсъям ньӧбны патера. Да, да, бур, патера ньӧбны кӧсъям, матыстчы миян, висьталӧ, локныс ог вермы. Мыйла ог вермы? Ме Италияын. Батюшка, кыдз тадзи Италияын вӧньӧдчӧ, кӧсйӧ ньӧбны Сыктывкарысь квартира. И понді ёртасьны, гижасьны, вӧлӧма сійӧ Висерса, да, верӧс сайӧ петӧма, первой олӧма Болгарияын, сэсся мунӧма Италияын, сэні олӧ, висьталӧ, бӧр кӧсъя локны чужан муӧ. Вот ӧдйӧн, да. И гижасьны, и вот артмис тоже. Ме пӧ абу Италиясын, ме Висерса. А помнитан, сэтшӧм материал? Надежда Сямтунова. Я мекӧд шусьӧ, ми бура тӧдса. Да, да, да. Но аттьӧ зэв ыджыд, веськӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс эмӧсь. Да. Том йӧз. Ме зэв рад, мый Вера Геннадьевна миян там юрнуӧдӧ ветеранскӧй совет ветеранов миян юркарын. Вот, аттьӧ, мый локтінныд, да. Тіянлы зэв ыджыд аттьӧ. И, конечно, ветеранъяслы тоже нам позьӧ татшӧм уджнас занимайтчыны. Тӧрыт Александр Пивкин менсьым, пока 10 минут музыка сёрнитім, кыкысь юаліс: «А тэ дон босьттӧг уджалан?» Дон босьттӧг ме уджала, да. Гижа материал, да, мый эськӧ меным аслым окота тайӧ уджалны. Ставныдлы зэв ыджыд аттьӧ. Тіянлы тоже зэв ыджыд аттьӧ.